Ницкъаллин структурийн белхахоша карантинан раж йохийнарш лоьций къайлахчу меттигашкахь латтабо, яздо Кавказ.Реалиин портало. Изоляцин раж ца ларъе нах лоьцуш яьхна видеороликаш ю нохчийн Instagram-аккаунташкахь яржийна. Ӏаьржа я камуфляжан барзакъ, Ӏаьржа масканаш а йоьхкинчу полисхоша сецабо дӀасалела нах, хьовса кехатан бакъоне, хеттарш до, мича бахьанашца арабевлла бохуш. Документ карахь доцуш шен цӀенна гена а ваьлла, шога низамаш хьоьшурш дӀалоьцу. Хьевзаш болчу некъашхула воьдуш вара со, гучувели боху видео тӀехь бӀаьргех куьзганаш а доьхкина автобусна юххехь лаьттачу жима стага. БӀаьрла ду кхузахь, автобус чохь бетах йоьхкина масканаш а йоцуш, вовшашна улле хевшина кхин а сецина нах хилар. Ткъа могушаллин министро 2 метр адамашна юкъахь социалан дистанци хила езар ма хьоькху коронавирусан пандемин хьелашкахь. Цхьана сахьтехь иттаннашкахь карантин йохийна нах лоьцу оха, рапорт ло нохчийн къепенан гӀаролхоша. Телефонаш дӀаяздинчу кхечу видеош тӀехь низам талхош болу кегийрхой каде дӀа а уьду полисхойх. Шайн хӀусамашна хьалха ловш долу бераш, кхиазхой, бела а боьлуш, баьржина дӀасабовду полисхойн машенийн сирена хезча. Ницкъахоша шайн карабаьхкина раж йохийна нах меттигерчу полицин декъе дӀабуьгу, я кхечу къайлахчу меттигашкахь бертаза латтабо масех сахьтана, цаьрца кхетош-кхиоран къамелаш а деш. Дукха бу царла 18 шаре бовланза кхиазхой бохуш, дийцира Кавказ.Реалии портале меттигерчу бахархоша. Масала, Соьлжа-ГӀаларчу цхьана супермаркетан белхахочо дийцарехь, полисхоша дӀадигина хиллера цуьнан белхан накъостан бераш. Шайн гергарчу йоккхачу стаге хьовса боьлхуш хиллера уьш, боху цо. Медик-волонтер волчу Шуьйта кӀоштарчу жимачу стага хаам бира, ур-атталла шена еллачу кехатан бакъонех а ца хуьлу шена аьлла. Стомар-юьртара араваьлла со, новкъахь сацийра, соьгахь бакъо йоллушехь. Полицин декъан хьаькам сацаве аьлла дӀавахара, кхин гӀуллакх ца луьстуш. Дукха нах болчу цхьана тоьле чохь латтийра со. Цхьа 2 сахьт хан яьлча марша ваьккхира. Цхьа зӀе карийна хиллера сан нахана со араваккха бохуш, дийцира волонтеро. Иштта Нохчийчохь нах сецош хиларх информаци кхочу бахархошкара бакъонаш лерархошка. Къилбаседа Кавказерчу къизаллашна дуьхьало яран комитетан офисан куьйгалхочо Пискунов Дмитрийс дийцира, агрессин объект хиллачу цхьана жимачу стагца къамел хилира шен аьлла. Машенехула кхаьчна видео Фейсбуке яьккхинера сан белхан накъосто. Цу тӀехь гуш ду кӀантана ницкъахоша етташ. Оцу роликан тӀехь волу жима стаг зӀене ваьллера соьца, хьайн коллеге видео дӀаяккха алахьара аьлла дехар а деш. Ас хаьттинера цуьнга, гӀо оьший хьуна аьлла. Цо дуьхьало йира, оцу ситуацех лаьцна цхьа а агӀор ма дийцахьара аьлла, боху Пискуновс. Бакъонаш ларъярхоша дийцарехь, карантин йохийнера аьлла, Нохчийчохь нах шога лаьцна, бакъо йоцуш чохь сецина дуккха а меттигаш ю. Делахь, шайн комитете латкъамаш беш зӀене ваьлла стаг вац, элира Пискуновс. Бакъонаш ларъярхойн зерашца, изоляци ца ларъечу нахаца шогалла лелош хиларца къаьсташ ю Нохчийчоь луларчу мехкашка хьаьжча. Соьгахь информаци яц я ГӀалгӀайчуьра, я Дагестанера полисхойн карахь полипропиленан биргӀа йолуш лела, карантинан раж йохийна урамашкахь карабаьхкинчу нахана цара тур бетта бохуш. Нохчийчохь адамашна юкъахь ницкъ бина меттигаш хиларх факташ ю. Полисхойх бӀаьрг ма-кхийтина, боьхна дӀасауьду нах аьлла, къизаллашна дуьхьало яран комитетан офисан куьйгалхочо Пискунов Дмитрийс. Цо дийцарехь, бахархошна кхерам таса карахь биргӀанаш лелор низамашкахь догӀуш хӀума дац. Полипропиленан биргӀа ницкъахойн инструмент яц. Иза гӀишлоярхойн пайда оьцу гӀирс бу. Полицех лаьцначу низамехь лело магийна яц уьш. Уьш бахархошна еттар Оьрсийчоьнан зуламан кодексан 266-чу артиклаца ницкъ бар ду шайн бакъонел сов буьйлуш. Бакъонаш ларъяран «Мемориал» центран кхеташонан куьйгалхочо Орлов Олеган карахь ду Нохчийчохь бакъо йоцуш нах лецарх тоьшаллаш. Тхоьга кхочу информаци нах дӀа а лоьций, цхьацца меттигашкахь дуккха адамаш цхьаьна латтадо бохуш, масала, Соьлжа-ГӀалара цхьацца долчу полицин дакъошкахь. ХӀора полицин декъахь хуьлуш йолу къайлаха нах латтош меттигаш бу цигахь. Латтабо цхьана чохь иттаннашкахь лаьцнарш аьлла дийцира Орловс. Бакъонаш ларъярхочо бахарехь, Соьлжа-ГӀаларчу Старопромыслан кӀоштахь, ТӀехьа-Мартан тӀехь ю цу кепара набахтеш. Ницкъахоша лоьцуш дӀабуьгучу бахархошлахь кхиазхой цхьаьна бу, делахь царна етта аьлла хаам бина бац шайга, боху Орловс. Карантинан низамаш ца лардеш болу нах лоьцуш хиларца суна хӀумма а вониг ца го. Бакъду, магийна йоцчу меттигашкахь и нах латтор, тӀехула тӀе берриш цхьаьна латтор лартӀахь доцург ду. Коронавирусан ун дала боккха кхерам бу цигахь, боху Орлов Олега. Нохчийчуьрчу ницкъаллин структурашкара комментареш яц Кавказ.Реалии. Билгалдаккха догӀу, изоляцин раж йохийна нах дӀалоьцуш яьхна видеороликаш социал машанашкахь яьржича, регионан куьйгалхочо Кадыров Рамзана тӀедожийна цу кепара видеош йоху нах таӀзаре баха аьлла.